Omomura oyo nonya orenge kondwania, nachore nepati ya UPA eyio inde omonene. Ekero namwaberete naye ngomotiongori iga, anga arusetie ekerogo eki mapema. Igo tindi omuya? Tindi omuya? Omosani bw'omogaka Domitiano onde obi akorerete aye kira totenga. Inse nomosani one okabeire, nkarora nese gweitera, ekiagera morusie ebati iga nekerogo orusirie. Yaa ase ogocha oko twacha aa, mbare twacha kwaneka ng'a amaene omoaka naika ase egasi kwamokoreire. Erio aika nonya inche namoire etiki. Nonya nogokuria twakuria omomura ototagete komotoma aka nomoaka oyo tware komoboria ng'a kware gotigera ake iga tonyore omoaka oyo ntomokuna moisie ombongo iga gose natigere. Nebimanu na ebichinsacha, ekoba entindi in the jungle. Igo gavana nachiete komotema ngachia komonyegeria buna esimba, manya nkanyora nere esimba ensacha ngatiga. Ekero togokominokia gia kabere, inwe timbaka nairete egasi ndi gokora, mara ndiuki nomosani one, mara noboki botuko bagocha. Bono bonsi pi bare gocha botuko. Eki nakio bare gonkoria isi bono naye ngokora, naki ngokora. Lakini omoerio oye, Nyasae nomuya. Omura obwo nabatebirie igo, twaratemire gosisana asinini lakini twanchaine. Choerio chontai na tweiteire. Namotebia yaya rende tiga torine ebukato igoro totu ntoyeiyerie inse totwere inse. Na iga ekogera omogaka oyo aberete aa. Otherwise tiga ntotebe nainche tiga mbwate chinyanga na duke na ebirogo ebiancha tobitete 2027 buna bire iga bibere. Omospika Ntadias na omogabana Nyariri mpaka 2032 mbuya mono. Egento giokare abana omomura oyo atateba, nere otochagetie esegi, naende kayabwate ase agakengana. Omanyete mwana yakora omwana bw'omokatikisita gwateba amaene. Nere ochake esegi na omosike okegwa. Bono intwe nekero twachaka bono twabwatire omorero, akairana magega, bono nabo togatigara nobokong'u. Esegi entang'ani twabwate the assembly, abana naye kwaratemirwe na omura ore Choe nere ontebetie buna ekasi eye yane, ntogwancha arwe ofisi. The first esegi entang'ani aria ekorokwa impeachment. Gavana akaba omosani oito. Ntokogenda esegi ya kabere, nkaigwa chweri iga iga, abanto bagoteba gose epaara ngachia koria ebogichoro naende nkaigwa ne chipaara nchio ngokwanwa chire, nkebacha gochia bogichoro. Lakini mambia aye ngaakera gavana nkamotebia ne chipaara chiagera, I wish you well. Ekiagera goetania siasa intwe nabanto abamo. Yuki ominto ngoteire oro iga, omomura oyo nyaribo buna omoroche aa, ng'ina koro, ng'ina ise, iga aruete igaa akorokerwa. Igo ng'a nare kobwata amoseri iga, nonya nkwanate tingoika nyomba etarari. Ngachia gopima, ah, goetania siasa abanto baminto nabarabwo mbandigerereti. Igo omogambi, tiga Nyasae anagokobeka. Mokoirana aria, Omoswahili natebete, Kufanya kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Igo kwai Hassan karatiga Ndiuki ngotebi, igo Ndiuki kwaigure amang'ana ayio, nayonga mogisangi one, buna mokoenda aria na speaker, murudia kosa ndio mwenye kosa. Buna Joel arue ebirero biaye iga, tagocha konyara korenda abana aba kare isiko ake. Na aye Joel, gokoirora rigoso naende ntogocha gogosabera amabera buna nko yane. Gokwaigure. Mbuya mono, tiga. Gose nabo oborai bore igo? Oborai nabo okonyora inwe moetaine because of two leaders, oyo nare this faction oyo nare efaction eye. Lakini abarai abwo magoro abo bakoransa bakora ki? Baragera amo. Nabo oborai bore igo. Igo we are saying buna intwe buna abagusii tiga tobwaterane tokore egasi amo ntoetana because of political differences. Egento gia kabere. I want to wish the family, your sister Jane, na abana baye ba atiga magega, Nyasaye abaseni, batware obogima obuya, baete chisukuru buya, na okoboko oko abarai babekire iga iga na abande, kobe na egeseseni. Naende ekero agoetia kiagata nengori kiabutora kiabutora orwembe, naende omogaka otigara rogoro. Ase amasikani ayio ng'anchere ndangerie oyominto Prisila, Yoeli. Bw'ebirakiti ebi twagora na binto binde bionsi omogaka, amang'ana ay'okona-korutera namang'ana tagotwagacha. Aye kobwate aganto ntokona gosaba aye tinkori mobuko iga, gwatoa twasokerana riria amang'ana aya onsi agocha ase. Ee, amaene tari amaya? Ee, togoteba osumigire ake nonya na omonto otungore egekoroto ake. Aka igo igoro esibo nari togoikerana oboererani bwaito bwa. Igo. Otherwise gento nkeiyo kenene tokobuna. Naende ekero tokorwana, amaenderero akoumia. Ase igo, mbuya mono ase ogwancherana tokore egasi amo, ekiagera gento kenene nkeiyo toenkobuna. Ogabanywete tiga tobwatane tokorere abanto baminto egasi. Let's make sure that kere ward nere eigwe obuya bwo bw'ebirakita ebi twagora na binto binde bionsi omogaka, amang'ana ay'okona korutera na amang'ana tagotwagacha. Aye kobwate aganto ntokona gosaba aye tinkori mobuko iga, gwatoa twasokerana riria amang'ana aya onsi agocha ase. Ee, amaene tari amaya? Ee, togoteba osumigire ake nonya na omonto otungore egekoroto ake? Aka igo igoro esibo nari togoikerana oboererani bwaito bwa. Igo. Igo tobwate egento ekemo tokobeka omorero korwa maate bakamarogoba, ing'a nechama ya nka, tari boigo? Abanto bonsi pi tokwere amo. Ee, aiga bokeire, magwagu nkoboria, naboretie abamagwagu nabwo naetanana koinyori korwa mambia ng'a nkoirana ande omwaka o 2027, bono nchiraika. Mbuya mono kegima, naye nonye kobwata omoiri magwago. Nachi mobatebie omonto bono okogochi kogenda koira chikura magwago na Hasani, oria ororo omonto omwenge nkogenda are nka. Mbuya mono sana. Nkorwane orongori yane ase Joel. Irenga gwateba nari tokomanya ee Hasani. Gwatangasa yaya kwaikwana ekero tokona goaka esabu y'efamiri. Efamiri ntotegerereti? Nari tokobeka echisabu chiaito amo. Tatebeti nkorigia are? Batebete ng'a otakire nemba ogotenya gogochia kogenda bware gokogenda otebe ng'a yaya karang'ire igo? Tenya, eraundi eye amang'ana aya akare amake, eriete gento otagete abanto babeke ere niko abakuani bagete. Mang'ana aya ande ma aye tata, nintege agachama karia nyina kukambegete ase emburi korakarenda are. Akwo kae obwate kaborakierie ekero twekire esini ase abanto okobangana erio. Ki, bono nse aria omong'ina korwa nyomba ng'a kiabeire oyone ngokora akare korwa university tiga nare abaye noyo inche one aye. Oyio okare korwa university ekero achire nere nabo tokomokwanera abekerwe agaseka kaye gochia aria maate. Esi bono tiga tosikane tobwaterane. Manya ntobere ase igoro y'oboraai bokare gocha ng'ore ntorabakorera chipara abwo nsiru. Banto baminto namagenderero batagete bono. Chikura 27 ng'o ogotebia nonya nomwana oyo otatebeti chori omwabo nkomoakera are bono akwete chitaraaka. Ng'anchere ase amasikani aye.